E presonan awor tin mas oportunidad pa por ta mas util den comunidad. Recientemente, Minister di Husticia a bishita Microgreen pa mira e plantacion di lechuga y otro berduranan einan. Compania ta haci uso di tecnologia moderno pa por sembra e alimentonan den forma mas rapido y eficiente. Pero pa por logra esaki mester hopi bia obra di man pa cual gobierno kier mira si presonan por hunga un rol den e proceso aki. Eigenlijk bo ta haya tur kos orgániko, bo ta haya tur kos dirèkt. Mata na e stagenan aki ta 40% mas konsentrá ku vitamina. Bo ta haya dirèkt, e mata ta bibu, e no ta kòrtá. Dus bo ta haya algu live. Ja. Kiko ta su life cycle, mas o menos? 2 pa 3 siman den bo fridge. E ta keda krese den bo frigidaire. Bo ta haya algu fresku, fresku. E ta un konsepto ku, ja, e ta manera tiki nobo pa hopi di Aruba. Pero ja, aki nos por ku si por. Ku un poko adaptashon i poko imaginashon bo por. Ora ku bo haya e posibilidat pa bo produsí algu i bo mira, bo planta algu, bo sembra i bo mira tambe ku algu ta krese i despues bo kosechá, esei tin un efekto positivo tambe riba e persona. I esei ta loke nos pensa ku bini mira kon un persona lokal ta hasi esaki i despues por hasi uso di su mes ekspertisio i su guia i nos a papia ku Nemorad, el a bisa ku ta dispuesto tambe hasta pa yuda nos den set up un proyekto. Esaki no ta algu grandi, ma mira algu hopi chikitu, kaminda ku por di un manera hopi ta kontrolá laga persona ta presente den un ambiente asina ku no tin nada di ku bo ta kore, bo ta kore riesgo kuné pa loke ta seguridat i esei mi ta pensa ku lo por ta algu ku por duna un kontribushon den aspekto di rehabilitashon di nos hendenan. Pues mi ta kontentu di haña e oportunidat pa aki na mi, mi ta kontentu tambe di rondleiding, klaro, kontentu tambe ku e mata di menta ku mi a risibí akinan, ku mi ta tramite kuné mas oro, pero mi ta spera ku e lo ta un motivashon na momento ku nos presentá òf bo ta invitá señor Nar pa duna un presentashon ku nos por haña un òf mas persona motivá ku lo ta dispuesto pa traha den un proyekto asina. Mandatario lo bishitá e fasilidat pronto ku direktiva di KIA i otro departamentonan konserní pa mira si e idea aki ta faktibel den kuadro di e trabounan ku presonan por hasi pafó di e fasilidatnan di prizòn.